proyecto kapaqñan nisqanpaq kanmi ruwayninkuna riqsinanpaq, maskhananpaq, allinchananpaq, chay llapanpa ruwayninpaq yurayninkunapaq sinpaqñankunata chay inka tiyanankuna tarikuqkunata kay intirun llaqtanchik suyupi chay llank'asqakuna rikikunmi llapan ruwasqankunawan chay tawa chunka isqun provinciapi chunka Pisqayuq suyumanta huñun llapan comunidadkunata chay ruwayninpaq qhawayninpaq chay kapaqñanta qhispiycachispa machunchiskuna saqiwasqanchista allinman tuparinanpaq chaywan puntaman llaqtakuna puririnanpaq llaqtawan kuska llank'aspankun proyecto kapaqñan yuyarichin riqsininta ñawpa machunchiskuna saqisqanta chaymi kutirunku allin ruwaqkuna chay kuyasqa allinchasqa kananpaq iskay waranqa chunka pusaqniyuq watapi yachachinku yaqa pachaq isqu chunka amawtakunaman kimsa waranqa pichqa pachaqniyuq yachapakuqkunaman kaq pachaq suqta chunka hatun yachay wasipi yachaqkunaman intirun hatun llaqta suyupi españolkuna rimayninpi kaq runasimichispipas proyecto kapaqñan nisqan llank'anku kushkamanta llapan llaqtakunawan kapaqñanpa patankunapi tiyaqkunawan wichayman tanqarispa chay tinkuykunata chay rimariykunawan ruwaykunawan warmakunata waynakunata machukunata munachispa chay waykande siniguía nisqanpi hina chaypas kasqan llapan comunidadkuna tukuy rimarisqankuna chay kuyunaykuna ruwasqapin kasqa kay Festival Cultural Kapaqñan Jauja 2018 kaq Chunkawjniyuq Encuentro de la Cultura Autóctona del Chinchay-Suyu kaq iskay kuti Caminata Internacional por el Kapaqñan en Puno kaq kasqallataq kay presentación de sus publicaciones kaq Simposio Internacional de Arqueología chaypas kasqallataq chay exposición fotográficas, charlas y talleres nisqankuna ruwakunmi chay Simposio Internacional de Arqueología nisqan chaypin willakunku yachaqkuna maskasqankuta kay Perú llaqtamanta hamuqkuna kaq huk law llaqtakunamanta hamuqkunapas saynallataq ruwakun rimarinakuy chay warmikunapa allin ruwayninkunamanta kay ciencias arqueológicas nisqanpi chay rimariyninwan yachaq warmi maskaqkunawan ruwakuntaqmi chay proyectos educativos nisqan uyunakuspa chay escuelas públicas privadas nisqanwan saynallataq kaq ruwakun rimanakuy llapanpaq pusanakuy chay inkakunapa ñawpa ñan patapi tiyasqankunaman chay personas con discapacidad nisqanpaq proyecto kapaqñanpaq ruwasqankunapaq urqurun allin yuyaychiyninta chay premio a las buenas prácticas en gestión pública nisqanta chaynallataq urquntaq chay premio Fondo del Embajador para la Preservación del Patrimonio Cultural en el Perú nisqanta chay musuq maquinakuna rikuriq yanapan qillqanapaq llapan inka ñankunamanta kunankaman chayarun chunka ugniyuq waranqa pachaq pusaq chunka suqtayuq kilómetros ñanta kaq iskay waranqa qanchis pachaq pusaq chunka kimsayuq ñawpa tiyanankunata qillqasqa llapan llank'aqkunawan kay tukukuy iskay waranqa chunka pusaqniyuq watapi lluqsimun musuq willanakuykuna chaypi qhawarichikun llapan yachay urqusqankuna saynallataq hina tukuy qillqasqa yachanakuna amawtawkunapaq yachapakuqkunapaq qillqapaqñan kushka chayninchis kasqankuna